Televidente, e team di Telenoticia awe ta riba caya y a caba for di trempan den oranan di anochi y a caba pa mas o menos medianochi. Nos ta aki pa trece algun dje prome informacionnan p'e comunidad di Aruba. Nos na Warishaba pasobra mayoria di e controlnan ta bay concentra su mes den e area di Noord. Ministerio Publico a anuncia caba listramento preventivo y ya for di trempan caba tin diferente accionnan, detencionnan y Mirando ku esaki lo sigui henter fin di siman, ta importante pa nos televidentenan wòrdu bon informá i naturalmente esnan ku tin ménos bon intenshon di bai den sierto áreanan pa asina trese intrankilidat i inseguridat pa esnan ku sí ta bai hasi bon den e área bai gosa di e ambiente ku esaki ta duna. Ta motibo tambe pa nos por kombersá ku algun di esnan ku ta aki i ku ta siguiendo henter e desaroyo pasobra apart di e listramentu preventivo Tin hopi kos pasando ku ta notisianan sumamente positivo pa loke ta kombatimento di kriminalidat i kual nos tabata presente tambe durante un òf otro akshon. Nos ta na Warishaba, nos ta huntu kinan ku Minister di Hustisia, Minister Arthur Dowers ku tambe ta riba kaya. Nos ta aki huntu ku dos subfiskal ku ta keda kinan te seis or di mainta tur e dianan aki henter fin di siman, pero tambe Alto Komisario di Polis tambe ta presente den e área aki mirando ku el a bai ya kaba na diferente akshonnan, entre otro un akshon hopi grandi ku tabata tin na tres diferente adrès unda haya droga, armanan pisá, tur esaki durante oranan di anochi i ta tin un kantidat di detenshon solamente separá di e listramentu preventivo ku ta asuntunan di droga i arma. Pero, laga nos por kombersá un rato ku Minister di Hustisia, Minister Meester Dòkter Andres Arthur Dowers. E ta konta nos un poko ariba e movishonnan aki i su presensia tambe. Minister, un felis anochi. Nos ta oranan lat, ya kaba mardugá drentando. Si bo por konta nos riba bo presensia, komo ta sigui e desaroyonan aki, mirando ku e akshonnan polisial ta kontinuá i hopi polis riba kaya. Bueno, ta asina ku nos inderdat awenochi ta Huntu ku kuadro polisial riba kaya e ta importante pa no solamente nos ta den ofisina i ta duna instrukshon òf ta tende loke ta sosode riba kaya, pero naturalmente ta importante i nos ta hasi regularmente ta riba kaya mira e trabou, komprondé kiko ta e retonan tambe ku ta wòrdu konfrontá kuné i asina ei por duna e sosten máksimo na e funshonamentu di kuadro polisial. Ta importante pa bisa ku awenochi tabata tin diferente intervenshon polisial huntu ku Ministerio Públiko Kaminda ku a bai over na detenshon di diferente persona i tambe a hasi huiszoeking kaminda ku diferente kos a wòrdu hañá. I mi ta kere ku ta importante pa pueblo ta trankilo ku aunke ku tin hendenan ku kontinuamente ta okupá nan mes ku krimen, manera mi a bisa na vários okashon, nos no por drenta den kabes di hendenan aki bisa nan pa no kometé krimen, no ta nos esnan ku a traha nan ni ta esun ku ta eduká nan òf a keda sin eduká nan ku nan a bira kiko nan a bira. Nos trabou ta pa prevení ku nan ta hasi daño na komunidat i pa nos detené na momento ku nan hasi daño. I esei bo ta mira tumando lugá na gran eskala. Klaro e ta nifiká un un invershon grandi di hende, pasobra hopi polis a wòrdu botá riba kaya benochi. I banda di esei bo a mira tambe ku hopi di hendenan aki a falta rèspèt pa outoridat, falta rèspèt pa polis. I mi tin ku bisa ta varia di muchanan hopi yòn te ku hendenan te den sesenta aña, hende hòmber, hende muhé, ke men e reto ku nos komunidat ta konfrontá su mes ta unu grandi. I mi ta spera ku esnan ku ta papia kada bes di nobo i i ta tilda polis, tilda hustisia di kosnan ku den mi konsepto no ta relevante i ku ta tambe hasi kosnan ku ta okupá nos man i ta stroba nos di hasi e trabou ku mesora, así komo polis mi ta spera ku nan kuminsá komprondé ku esaki ta un bataya pisá ku tin pa hiba kontra kriminalnan. Hopi bia mi ta bisa loke ku kuerpo polisial sa, loke Ministerio Públiko sa, loke nos sa komo parti di hustisia nos no por tur ora divulgá esaki pasobra e por stroba investigashonnan, nos no por tampoko kansa tur hende ku tur e kosnan ku ta pasa Den e pais akinan pasobra hopi hende ta mira na momento ku algo a sali pafó òf ku un daño a wòrdu hasi. Pero ta hopi trabou ta wòrdu hasi pa bo por prevení i hopi bes ora ku prevení ku un hende ku ta tin intenshon sea pa pone un atrako òf pa bai mata un hende òf pa bai lastima un hende, e informashonnan niun ta sali den komunidat. Pero ta hopi di e trabou ei ta wòrdu hasi patras di di kortina dor di kuerpo polisial pa hasi e komunidat akinan hopi safe. Enton mi ta spera ku hende ta kuminsá komprondé ku na momento ku polis sali pafó ku polis hasi su trabou bo no tin ningun Derecho di stroba polis haci su trabou. Y awe polis a bay hopi mas trankil pero nan mester tene cuenta cu den futuro tur esnan cu ta sali y stroba trabou di polis lo wordo deteni. Mesun cos cu e criminalnan cu a bay detene, ta detene nan tambe, buta nan akinan pa fria nan cabes y pa mira tambe si tin mas cargo cu por trece contra nan. Pasobra polis mester por haci su trabou di e forma di mas eficiente posibel y esey ta nifica cu caminda ke yega y pidi bo cooperacion of pidi bo en todo caso pa bo no interveni, bo tin cu tene cuenta cu esey ta un opdracht cu ta sostene tambe pa ley, anto bo tin cu respeta esey tambe. Minister, tòg mirando e desaroyonan aki, un dje adrèsnan i nos tabata presente ta mira ku ta manera un drive-thru di droga, pasobra mientras ku polis tabata bezig den akshon ku diferente departamento, outonan ta yega i ta hendenan ku ta bin pa kumpra. Ya. No, esei ta un kos ku na vários okashon nos ta trese padilanti ku hendenan ku ta nos a papia over di di e tipo di ya pandanan, kasnan, lokalidatnan ku ta wòrdu bendí droga. Mi ta splika hopi bes ku klaro nos komo outoridatnan ke intervení den esaki, pero pa bo hasiel bo tin ku tene bo mes na masha hopi rekisito. I bo mes por a mira aminochi ku bo ta presente, mi ta komand'é ku diferente hende ta bini nan, pero pa nos por bai over na land hasi un bon kaso kontra un kas asina nos tin ku detené vários di hendenan aki ku a yega, nos tin ku konstatá ku nan tin droga i na momento ku nos hasi esei ya esnan ku ta bende droga tambe sa ku nos ta trahando riba e kaso i bo ta mira hopi bes ora ku e kaso ta kai na awa. Ke men un di e retonan grandi ku bo ta keda kuné ta kombatimentu di droga i i nos tin timnan spesial pa hasi esaki, pero ta keda un reto grandi pa nos pasobra ku ta tuma nos hopi hende i ta tuma nos hopi kapasidat, hopi tempu i hopi plaka pa bo por kombatí un un lokalidat asina ku ta bende droga. I ora bo bai mira na final di dia ki bo ta haña na un kas asina ei, no ta un grupo grandi, un kantidat di droga hopi grandi ku bo ser nan hopi tempu. Ke men e ta keda e parti ku e bringamentu kontra droga ta keda un di retonan grandi pa nos komunidat i pa nos kuerpo. Awor mi a komprendé i mi tabata skucha e bounan asta ku ta tin vários arma di kandela ku a keda konfiská, ta papia di shotgun, ta papia di pistolnan, vários arma da ku a wòrdu hayá asta den un dje kasnan ku a wòrdu bishitá. Bueno, ta stay ku kuerpo polisial naturalmente no ta traha solamente, nos no ta pa suerte kuerpo polisial ta logra loke ta wòrdu lográ, ta pasobra ku tin hopi hende dediká, hopi hende profeshonal ku ta hasi e trabou aki i e ta duna su resultado. Loke ku mi ta sumamente kontento kuné ta ku no solamente nos a logra awe di detené hendenan, nos no detené tur hende naturalmente ku nos ke detené ainda, pero nos a detené vários hende ku ta tin polis tin bista riba dje pa diferente infrakshonnan i krimennan ku nan ta kometé kontra lei, pero tambe un kos hopi importante ku nos a saka vários arma tambe for e sirkulashon. Esei ta palabranan di Minister Meester Dòkter Anders Arthur Dowers papiando ku nos. Nos ta kombersá tambe un rato ku señor un di nan ta señor Dennis Jacobs ku ta e sub un dje subfiskalnan ku ta traha den oranan di anochi te ku mainta pa asina forma parti di loke ta e listramento preventivo i akshonnan ku ta bai tin. Señor Jacobs konta nos un tiki kiko ta e preparashonnan ku tin, kon ta ke e personal etcetera riba kaya e feedback ta rentando bon nos ta ya kaba rentando meia nochi pero mi ta sigur ku ya kaba tin basta movishon. Sí, bon nochi puebliko presente, televidentenan tambe. Bou di mando di señor Henrique nos ta bezig ku e prevenshon menochi. E ta bayendo hopi bon, nos tin mas o menos 85 polis riba kaya i nos ta moviendo. Pa maña mainti por bisa cuanto hende lo worde deteni, pero awor nos ta bayendo hopi bon. Kimen, bo ta satisfecho cu e respaldo policial den tipo di accionnan asina aki? Pa esaki ta pa e area di, di ki area e accionnan ta? E ta bao, e ta caba di area di Noord, corecto Johnny? Nos ta sirbi aki un par di dia bao di area di Noord, despues nos ta bay pa otro, e otro areanan di Aruba. I nos ta kombersá tambe ora mesora ku señor Johnny Henriquez ku ta e subfiskal tambe enkargá tambe ku e akshonnan aki. Señor Henriquez, bosnan ta focus riba arma, pero mi ta sinti tin biaha ku no ta solamente arma bosnan ta piki hende bin kuné warda. No, esei ta bèrdat. Nos a manda pidi un un permiso, un machtiging for di rechtercommissaris, anto nos a logra haya esei. I mi por bisa ku Berdad ta, e focus ta grandi awor aki nan ariba vuurwapen, arma di candela. Pero den esey nos por logra haya otro tipo di armanan tambe, cuchiu, cosnan ilicito, droga, etc. Ministerio Publico a pidi nos e bia aki pa nos ta mas gefocus ariba arma di candela y locual nos ta bezig cune. Ta pesey tambe nos no tin e sistema di lik-op-stuk awe. Y esey ta un peticion di nan y claro Nos ta traha konhuntamente i awe mi ta wei ta un teamwork ku ta duna su resultado tremendo. Hunto ku diferente instansianan di manera e Honden Unit, e Motorbrigade, e MA, AT, Strandpolitie bin yuda nos awe i a nos mes un grupo mes di grupo di Nort. Mi ta kere e union einan awe ta mustra ku ora nos ta hasi mas biaha nos ta bai ta hopi successful i esei ta pasando awor akinan. I mi ta hopi kontento ku tur e departamentonan a uni. I nos ta papia di un, ya e ta un éxito kaba promé ku nos terminá kaba. Si listra i no haya arma pero haya droga, kiko esei nifiká? Esei nifiká ku nos por detené bo klaro, pasobra e droga ta un algu ku ta ilegal. I esei bo ta wòrdu detení, bo ta wòrdu tristí warda i einan su fiskal lo wòrdu lo toets bo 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 detenshon si bo ta bo aanhouding ta rechtmatig òf no. I despues di esei ta sigui e hormento, bo ta haña un proseso verbal depende e peso kon hopi ta i si ta hopi lo bo tin ku keda, si no ta sufisiente hopi lo bo tin ku haña un proseso verbal i esei lo bai Ministerio Públiko i despues nan lo yama bo un dagvaarding. Awor, señor Henriquez, tin biaha den den pueblo tin un sentimento mixto pa loke ta e anuncio anticipa di listramentu riba arma. Mi splica e pueblo dikon. Si, mi ta comprende e pueblo, mi por para ban di nan pa cierto parti si, pero lastima cu e sistema ta hinca asina den otro. E palabra eigenlijk ta papia pa su mes, e ta un sistema pa preventivo, e ta preventief pa e vuurwapen, ke men di e hendenan cu bin eigenlijk ban bisa bo tin cu marca un cierto zona cu bo ta bay aplica e regla di vuurwapen. E zona ey mester wordo publica. Mester. Pasobra no ta tur hende kriminal so ta bai den e zona ei, but hay hendenan desente tambe. I e hendenan desentenan mester ta na altura di loke ta pasando. I esei ta eigenlijk un un base ku eigenlijk e ku e Ministerio Públiko ta haña su mes obligá ku mester pero mester publiká esei. Ya, esaki ta den pasado en tabata asina. E ta kambionan ka bin, bosnan tin deseo pa e koba bòlta bèk? Klaro ku si. Klaro ku si. Personalmente ami ta kere ku esei ta bastante difísil, pasobra esei no ta bin for di Aruba so, e ta bin for di e sistema europeo. Danki. Palabranan di señor Johnny Henriquez. Nos ta bai papia un rato tambe ku Alto Komisario di Polis, señor Dolphy Richardson. Señor Richardson, pasa bo aki banda un rato pasobra nos ta wak ku bo ta riba kaya, no solamente aki, mi no tin ki sini aki, pero mi tabata den akshonnan grandi awor rato pasá ku arestá si tim i tambe Mobiele Eenheid, Recherchenan di dar i tambe Departamento di Droga tur envolví i nos ta mira ku nan a piki droga, nan a haya arma, etcetera. Kisas lo bo no bai den detaye, pero bo presencia ta un rol importante tambe einanan y hasta bo mes, mi mira cu bo mes a atende cu chauffeurnan cu ta yega einan probablemente cu intencion di cumpra droga. Correcto. Manera nos a anuncia anteriormente cu parti di e vierhoek overleg cu nos tin semanal cu Minister di Husticia, Nos a palabrá konhuntamente ku Ministerio di ku Ministerio di Hustisia i Openbaar Ministerio ku nos lo bai intensifiká e presensia polisial manera mi a anunsiá i esaki ta parti di dje ku bosonan por a ripará ku nos kuerpo polisial ta bai ta bezig e dianan siguiente aki ku e tipo di akshonnan asina. Ta asina ku tambe mi a presensiá un hecho unda públiko a lanta kontra polis. I manera bo a ripará, polis no ta basilá i nos no ta tolerá e tipo di aktonan ei. I si ei ta algu tòg mi ke hasi un apelashon riba e komunidat e momento ku polis yega pa hasi su trabou, laga nan hasi su trabou i no bai konfrontá polis, pasobra nos no lo basilá pa aktua kontra e malechornan aki. I esei ta un mensahe mi ke manda kla i raspá tambe. Mi tin ku bisa manera bo a bisa, esaki ta un trayektoria largu i ya kaba nos ta antisipá i mi ta kere minister di hustisia tambe lo Esei sai padilanti den Conseho di Ministronan cu e momento aki cu Cuerpo Policial lo bin cu diferente unidadnan riba ya riba nos carreteranan e lo significa un un ya extra gasto cu nos pa nan cuminsa prepara pa esei pasobra manera mi a bisa esei ta bay ta e liña di direccion cu nos ta bayendo pa e proximo dianan simannan nos dilanti. Señor Richardson, tòg mirando e desaroyonan aki, polisnan den akshon, etcetera, e kaso awor na Nort Saliña serka, e ta un kaso ful separá di e listramentu preventivo? Korekto, manera mi a bisa nos tin diferente investigashonnan ta andando i eseinan ta parti di e investigashonnan aki ku nos ta bai den e ya dianan aki nos lo bai ya sigui ku nos investigashonnan i nos por deskartá ku detenshonnan lo kai. Esei ta pues palabranan di señor Dolphy Richardson cu ta e Alto Comisario di Polis. Treciendo informacion, manera nos para akinan ta mira movicionnan constantemente tin cosnan pasando awenochi, polisnan ta drenta, polisnan ta bay, accionnan ta sigui, tin cosnan pasando. Den forma simultaneamente, accionnan den cas di hende, buscando hende cu arma, ta haya arma, ta bay den area di hot zone, ta piki hende, ke men e accionnan ta sigui, esaki ta tur loke ta wordo haci pa garantisa e seguridad di e comunidad di Aruba, moviendo den diferente area ariba nos isla. Y ta pesey mes awe e team di Telenoticia ta presente tambe aki pa asina sigui delaste un desaroyo di cerca y nos mes ta testigo di e akshonnan aki. I p'esei nos a trese awe pa nos televidente i nos lo bai sigui den henter e fin di siman pa sigui informá e komunidat di Aruba ariba e diferente akshonnan ku ta pasando. Falta mas akshon, falta mas hende pa piki i tur lo tin ku bai karga nan konsekuensia pa un òf otro delito kometí. I loke ta bon di esaki ta ku bo ta haya sosten total tantu di Alto Komisario di Polis, Minister di Hustisia, Subfiskalnan tur sosteniendo e kuerpo polisial pasobra esaki kaba ta duna un empuhe extra pa e polisnan ku ta riba kaya i ku tambe ta sali for di nan kas ta bai riska nan bida pa garantisa seguridat di e komunidat di Aruba. Mantene bo sintonia, nos ta keda informa bo. Huntu ku kamarografo Cornel Jaun, ami ta Nalo Spit Andrade pa Telenoticia.